En la lasta jardeko kaj duono fariĝis senfine pli facile akiri ĝuste tion kiun vi serĉas per kelka tajpado. La interreto permesis al ni uzi komputilon por ŝanĝi la realon. Abundo da informoj estas nur serĉilon for, ĝis la punkto kie estas malfacile imagi vivon malsaman. Tamen, antaŭ generacio, kiam la vortoj el sendfluo kaj torrento estis sensignifaj krom en konversacioj pri akvo, homoj renkontis vizaĝe al vizaĝe por fari programari interŝanĝajn festojn, komerci ludojn kaj aplikaĵojn en feldkrajone etiketitaj disketoj. Kompreneble, plej ofte la renkontiĝoj estis maniero por ŝparemaj samideanoj komerci popularajn ludojn inter si. Tamen, kelkaj fruaj talentaj programuloj kreis siajn proprajn komputilajn ludojn por diskonigi en sia konataro, kiu siavice plu transdonus ĝis se sufiĉe amuze kaj bone desegnite. Sendepende kreita ludo havas sian lokon en la kolekto de ŝatantoj tra la lando. Pensu pri tio kiel ekvivalento de disfamiĝa filmeto de la okdekaj jaroj. Pala luno, aliflanke, neniam cirkulis ekster la golfa regiono de San Francisco. Ĉiuj konataj kopioj estis delonge forigitaj. Ĉiuj komputiloj kiuj iam rulis la ludon estas nun detritoj entombigitaj sub tavoloj de malpuraĵo. Ĉi tiu fakto estas atribuita al kelkaj obskuraj dezajnaj elektoj fare de la programulo. Pala luno estis teksto aventuro, simila al zorko kaj kaŝa hororo, en tempo kiam la ĝenro rapide malmodiĝis. Startigante la programaron, la ludanto vidas ekranon preskaŭ tute malplenan, krom teksto. Vi estas en malluma ĉambro. Nun lumo brilas tra la fenestro. Estas oro en la angulo, kune kun ŝovelilo kaj ŝnuro. Estas pordo al la oriento. Komando? Tiel komenciĝis la ludo, kiun iu verkisto por delonge ne plu presata fanzino malaŭdis kiel enigma, sensenca kaj tute neludebla. Ĉar la solaj komandoj kiujn la ludoj akceptis estis prenu oron, prenu ŝovelilon, prenu ŝnuron, malfermu pordon kaj iru orienten, estis poste montrita al la ludanto ĉi tio. Kolektu vian rekompencon. Pala luno ridetas al vi. Vi estas en arbaro. Estas vojoj al nordo, okcidento kaj oriento. Komando? Tio kio rapide kolerigis la malmultajn kiuj ludis la ludon estis la konfuza kaj fuŝa naturo de la dua ekrano pluen. Nur unu el la direktaj decidoj estus la ĝusta. Ekzemple, en ĉi tiu okazo, komando iri al direkto ol nordo frostigus la sistemon, postulante la ludanton repraŝargi la komputilon. Poste, ĉiuj postaj ekranoj ŝajnis simple ripeti ĉi supran tekston, con la diferenco estanta nur la ireblaj direktoj. Ankoraŭ pli malbone, la defaulta tekstoaventuraj komandoj estis inutilaj. La sola akceptita senmovi rilataj komandoj estis uzu oron, kiuj igis la ludon montri la mesaĝon ne ĉi tie. Uzu ŝovelilon montris ne nun, kaj uzu ŝnuron aperigis la tekston vi iam uzis ĉi tion. Plej multaj kiuj ludis la ludon progresis kelkajn ekranojn en ĉi tion, antaŭ ol enuiĝi pro la ofta deva restartigo, forĵetonte la disketon en abomeno, prikometonte la ludadon kiel misprogramita farso. Tamen estas unu afero pri la mondo de komputiloj, kiu estas vera, ne gravas la erao. Kelkaj homoj kiuj uzas ilin havas tro multe da tempo. Junulo con la nomo Micaelo Nenvinso decidis vidi ĉu estas pli por pala luno ol ŝajnis. 5 horojn kaj 33 provo kaj erarajn ekranojn kaj malkonektitajn komputilkablojn poste, li finfine sukcesis igi la ludon montri malsaman
texton. La texto en ĉi tiu nova parto estis: "Pala luno ridetas larĝe, ne estas vojoj. Pala luno ridetas larĝe, la tero estas mola. Pala luno ridetas larĝe." Ĉi tie. Komando? Pasis ankoraŭ horo antaŭ ol Nevinso trovis taŭgan kombinaĵon de frazoj por igi la ludon pluiri. Fosu truon, faligu oron, poste plenigu truon. Per ĉi tio la ekrano diris: "Gratulon, 4.0.2.4.2.4 ok. -1.2.1.4.4.3.4." Post ĉi tio la ludo ĉesis akcepti komandojn, postulante la uzanton restartigi lastan fojon. Post iom da pripensado, Nevinso konkludis ke la numeroj rilatis al linioj de latitudo kaj longitudo. La koordinatoj kondukas al punkto en disa arbaro, kiu plenigis la Lassen vulkano parkon. Ĉar ili havis multe pli da libera tempo ol prudento, Nevinso ĵuris vidi palan lunon ĝis la fino. La sekvan tagon, armita per mapo, kompaso kaj ŝovelilo, li navigis la vojojn de la parko, rimarkante kun amuzo kiel ĉiu turno kiun li faris korespondis proksimume al tiuj faritaj en la ludo. Kvankam li komence bedaŭris alporti la embarasan fosilon pro nura intuicio, la simileco de la vojo konfirmis liajn suspektojn ke la vojaĝo finiĝos kun li vizaĝa al vizaĝa kun la entombigita trezoro. Senspire, post delikata lukto al la koordinatoj, li estis agrable surprizita de laŭvorta stumblo sur peceto de neebena tero. Ŝovelinte excitite kiel li estis, estus eufemismo diri ke li malantaŭeniris, kiam lia peza batado eltrovis malbone putriĝantan kapon de blondhara knabino. Nevinso senprokraste raportis la situacion al la polico. La knabino estis identigita kiel Kareno Paulseno, 11-jaraĝa, raportita kiel malaperinta al la policejo de San Diego jaron kaj duonon antaŭe. Klopodoj estis faritaj por trovi la programinton de Pala Luno, sed la preskaŭ anonima jura areo en kiu la programarinterŝanĝa komunumo funkciis neeviteble kondukis al multaj sakstratoj. Oni scias ke kolektantoj ofertas pli ol 6 ciferoj por aŭtentika kopio de la ludo. La resto de la korpo de Kareno estis neniam trovita.